get low when the whistle go. Vamos a leer el corte. Hola, me dado Setris. Ja meie ees on Karl Stamm ja Silver Vaino, kes saavutasid Eesti 2015. Aasta rannavõrkpalli karikavõistluste kolmandal etapil poeglaste U20 vanuseklassis esimese koha. Kuidas te tunnete ennast peale võistlust? No, võib meiga või? Tunne on nagu super hea. Joo, väga hea. Mulle meeldib, talle meeldib. Meile meeldib, see on nagu põhimõtteline asi. Võit on ju alati meeldida. Kuulsin, et esimeses alagrupis siis esimese mängu kaotasite. Mis olid selle põhjused? No, ma räägin selle. No, põhimõtteliselt siis... Ütlen niimoodi, et kõik algas hästi. Läksime nagu, ma ei tea, kuidas sina läksid, aga mina läksin nagu, jalg oli suhteliselt sirge. Ma mõtlesin, et tavai, ühesõnaga ma olin täiesti kindel, et siit on võit. Ma esimene game näitaski seda, kõik lihtsalt tuli välja. Aga siis mingi hetk tuli see murrak sisse, kus Läsime jala sirgiks. Läsime teises game'is juba juhtsime ka, aga natuke läsime jala sirgiks. See tuli 1-1 ja no... 2-1 oli nagu niimoodi, et me nagu korrutasime üksteisele, et tahi, et ei lase nüüd ära. Põhimõtteliselt me kaotasime seda game 15-13. Jah, et lahvildiski. Et me kaotasime ja see lõppeski siin niimoodi, et ütleme, et vastasel oli õnne. Mida on? Tohutult oli mitu palli pandi ka taha piiri peale täpselt. No, ei usu, et see nagu nende... Kui nad tahtsid, nii aga noh. Õnnestus. Õnne oli vastaste pool rohkem see mängis. Ja kuidas läks teil poolfinaalis? Ühesõnaga poolfinaalis. No, meil vedas selles võttes, et meie alagrupid olid nad tegelikult oli suht kerge. Noh, esimene läks ära, aga teised kaks olid suhtiks. Leebed. Saime hakkama nagu nendega, see on just lebod ja noh, seal teisest taagrupist olid ikkagi suht kõvad olid ikka meil vastu. Ma arvan, et isegi kõvem kui meie alagrupi võitjad ja siis need, kellele me ei kaotasime. Et nad poolfinaalis, kellega meie vastu näeks, meil oli ikka paremat kõvemad. Jah, et mäng oli isenesest, noh, kuna meil oli päris kiire ja vihmas ajas, mängud peatati korra, siis me viskas üle ja otsustasime nagu nende poolfinaali vastastega, et soa see vihm, mis ikka teeb, nagu mehed, nagu me oleme, kannatame kõik, et nagu selles suhtes, siis läksime kohtuniku ja korraldajaga ära, läksid paika ja läksime mängima. Ikka algus oli päris hull, vihma tuli ikka rõi ja see ikka täitsa juba. Suhend see oli väga hull. Jaa, ja mäng läks, kuidas öelda, super hästi kõikist õnnestest. Mõelda hästi. Plus selles, et me tegime tahtlik muudasi. Ma arvan, et see tõi meile väga palju juurde. Et tavasti me mängisime nii, et mõlevad käime blogis ja mängime kaitses, kuid nüüd otsustasime, et võiks rohkem nagu spetsialiseeruda. Ja siis otsustame, et mina lähen blogi ja Silver jääb siis meil kaitseks. Kaitseks? Ja lõpus oligi, poolfinaalis. Vaino tõi selle murrang ülesse. Ta tõi 3, siis üli rasket palli. Vastan oli juba, et oh jes, see on punkti, aga Silver tuli ja tõmbas üles vastad, et mis asja, kuidas selle üles täitab. Ma tõin nii hästi üles, see lihtsalt ära, see oli nii võrgu peal, see vendiselt tonksas, need lihtsalt 3 meetrisse. Need on hetked, need olid hetked, mis selle mängu tegid lihtsalt. Ja niimoodi see tuligi, 2-0 tegime muidu ära, siis poolfinaalis.
ja võitsid väga kindlalt punktide vahel ikka ja kõik mängud võitsite nagu pärast seda ühte alagrupi kaotust ja tõesti võitsime siis pärast kõik ja mis tunne teid valdas kui te saite teada et te saate finaali tunne vahepeal, see on nii, et läksin Sergio, seis oli mingi 18-11 Stamm on tagasi see tuleb ja kui parksin juba Stamm ei ole kõtkuvad rahmul hüppelt panime äsja juurde see oli eriti hea tunne siis sul oli veel see ka, et siis oli veel see tasaväine seal, et mingi punktis meil oli veel ja siis Sille küsis mul, et noh, vaja nüppelt ennab oli see juba see oli finaalis üks kord oli, jah see on lõpus, ennem seda, kus ässa paid, ässa lõpetsid jah nii ja siis oli, et kas ta paab nüppelt ja ainult loa ja tuli ikka ära no see on õigel hetkel ikka ei no see on nagu selles mõttes, et risk everything, you know, nagu see Nike kunagi. Ja kuidas finaalis läks? Noh, ma näin siis, et esimene game oli ikka selline punktis kogu aeg ja nagu eelnevalt Vaino oli juba arvitanud seda hüppelt servi ja enne pärid kundele välja ma tegin mõne vea jälle aga siis ma mõtlesin, et küll tal hakkab tulema ükskord see serv välja ja kus tuligi oli, mis me võitsime selle see läks ju pikalt edasi veel see oli mingi 21 nii käib taas rannas nii et ja võitsime ikka see oli mingi 20 ma ei oska, mingi 23-24 nagu selles mõttes meil 24-22 just oli midagi sellist jah et nagu läks sinna lõpus 2 punkti vahepeale ja jah, neil oli võimalus veel võita, neil oli game ball Oh no! Game pallid tuli täna minu peale. Palju oli siis täpselt ilusti pass üles ja ma mõtlesin, et mis on ikka, lõin palli maha. Ühti sõdega. Lõin blokki. Kohe tagasi. Kohe sain sõimused. Vahiliselt. Meil oli nagu kokku lepitud aegu ennem. Võtsime time out'i ennem. Jah. Ja siis laksti ma olen blokki seda. Nagu üks, kaks, kolm nagu, et täpselt perfektne vastu, et tõste ja löök perfektne vastu, et oli perfektne löök läks ära ühesõnaga, mis läinud, mis tehtud see tehtud oli tehtud nii, võtsin okei, ta oli uus pall aga siis oligi, vastan eksi siis ei selgida ei, sina tegid punkti aga mis pallid minu peale siis selgis ei olnud, see oli nii, et tuli serv, saavitsid vastu, ma tõssin ja lõid üle, ma palli ei mängu ja siis tuli kontrapall ja siis sain mina selle võtta ja parandasin oma eelmise vea ja lõime maha sõna ja nii need lõpus punktid tulid ja see, et me kõige kõik We are the champions, my friends and we'll keep on Ja siis, mis te auhinnast ka saite? Noh, tead. Auhind oli päris mitte. Ja, no esiteks ma siis tahaks tuua, et kusugi Dan Power nagu oli korraldaja, vaata Võru.
tuli siukene vahva käterätik või on see? Ja, see vist on ikka, ei ole. See vist... Tähendab, ma ei tea, mis käterätik see on, aga tead, et olema ikkagi käte... No, see on käterätik, aga... See on siis üks. Noh, see oli kandine spordimüsi. See on tegelikult nagu sportlaste loodud. Vaadad, tähendab, see on nagu kirjas spordimüsi. Ja soovitan, mina isiklikult soovitan, sest see on nagu väga hea. See on nagu reaalselt, see on nagu... Kas ma ütlen? Ma oskan see nüüd... Koolus, mis on nagu... Kelle rinna hoidjad see väljas on! Põhimõtteliselt, see on nagu ülihea spordimüski, et siin on nagu kõik hommikul söögiks nagu vajalik, kõik täiend olemas. Valk on siin piisavalt süsi vesitid ja hästi palju. Ja rosinaid. Jah. Sellest on nagu, see on ma arvan kõige väärtuslikuma esinendest. Ja siis tuli ka, oli ka kingi pakkis või noh, kingi pakkis ees oli ka kooli. Nagu Eesti pagar pani välja oma panuse kookide moel. Koogi sein ma muidu nii ära. Tartus see üldse lõpi siia. See läks meiga. Ja veel. Ma ei tea, ma näed ju. Mul on siis siin kui väik. Ma ei tea. Ma ei tea, mina tõenäoliselt ei julge nüüd hoida. Ma siin olen rohkem nagu endale Mu teisi väärise sõnge või enda tõttu sõn. Noh, siis kohas. Ikka noh. Eesti rannavõrk oli karikavõistlustel esimene koht. Ja siit on juba artik sporti ka jõudnud, nii et kõik on siis õnnistatud. Lõpetame oma reportaasiga. Ma olen taab pool äkki. Oleme tagasi eetris. Saate ajal 3,5 meest. Meie ees on kolmanda etappi Eesti U20 meistrivõistluste võitjad. Karikavõistluste võitjad. Tule nüüd! Ei! Kaa üles! Mida sa teed? Ära lõhu! Tule alla! Jah, alla! Kope alla! Käpe! Tule alla! Tule alla! Ei, ära tee! Tavai, tule alla! Mine üles tagasi! Mine üles tagasi! Aknast ära! Tule aknast alla! Kaa välja! Mine aknast ära! Ära hüppa! Mine aknast välja! Ma ei taha sinna siia! Kuuled! Iga kord! Kas sa ei saa aru? Täpselt iga kord! Iga pakil päev! Avad, ma ei taha! Aga tõesti näha! Georg, mine välja! Aknast! Uks on lugu! Eelts turniir läks! Ma olen üli! Ära Georg, mine välja tagasi! Mine välja! Vitamiini purki sa teed, ha? Mees on nagu torson ju! Täitsa lõpmis lihased! Ma tahaks vendada sellise! Aha, Georg, tule alla! Tule alla! Alla, Georg!